My z Cierpisza tutaj dzisiaj przyjechali, bo za tegoroczne plony będziemy dziękowali. Żniwa już skończone, plony bardzo słabe, bo ta długa susza nam też dała radę. Łąki wysuszone, ziarenka króciutkie, w studniach mało wody, owoce malutkie. Ty, panie burmistrzu, widzisz jaka susza. Widzimy, że ciebie nawet to też wzrusza. Siedzisz w tym ratuszu, robisz to, co możesz. Liczymy na ciebie, że nam coś pomożesz. Wszystkim jest wiadomo, że cierpisz malutki, więc tylko prosimy, ochotniczek krótki. Niech pan burmistrz z panem starostą trochę pogadają, to może i na dłuższy chodnik uzbierają. Jak stary zwyczaj dożynek wymaga, żeby mówić o czym, czym żyje gromada. My ten piękny zwyczaj dzisiaj podtrzymamy, trochę naszą wioskę teraz obgadamy. Cierpiscy strażacy to zuchy chłopacy, z gminy trochę otrzymują, za co pięknie wam dziękują. Pewnie wszyscy o tym wiecie, że w Cierpiszu każdy chłop śpi z sikawką całą noc. W 3 minuty zajeżdżają, ogień pierwsi zalewają. Dla pana sołtysa wieniec upleciony, w wieńcu tym składamy tegoroczne plony. Pan sołtys Mieczysław jest wam dobrze znany, przez wszystkich mieszkańców wielce szanowany. Jesteśmy z Cierpisza, do niego wracamy, bo tam cisza, spokój, krajobraz wspaniały. Orzemy, siejemy, młócimy, zbieramy, może znów za roczek tutaj się spotkamy. Dziękujemy gościom, żeście tu przybyli i króciutką chwilę dla nas poświęcili. Żniwa się skończyły, zboże już sprzątnięto, wszyscy gospodarze obchodzą swe święto. Ziemia, nasz majątek, w niej pracować trzeba, aby w naszym kraju nie zabrakło chleba. Corocznym zwyczajem po skończonych żniwach dzisiaj na dożynki Borek tu przybywa. Dzisiaj na dożynki Borek tu przybywa. Ziarno już w pichle żar, kostrugem zebrane, mozołem i potem rolniku wylanym, mozołem i potem rolniku wylanym, więc za dobre plony, które dała ziemia, rolnikom za pracę dziękować dziś trzeba, rolnikom za pracę dziękować dziś trzeba. Troszczą się nam o chleb na tej ziemskiej niwie, więc drogi włodarzu, dziel go sprawiedliwie, więc drogi włodarzu, dziel go sprawiedliwie. Nasze też potrzeby dostrzegaj więc troską, bo jak wiesz jesteśmy dużą gminę wioską, bo jak wiesz jesteśmy dużą gminę wioską, więc troska o Borek włodarza niech wzrasta, gdyż wkrótce będziemy też dzielnicą miasta, gdyż wkrótce będziemy też dzielnicą miasta. W tej sprawie decyzje w Warszawie zapadły, więc włodarze gminy róbcie zaślubiny, więc włodarze gminy róbcie zaślubiny. Skromnym niech posagiem związku tego władze wszystkie drogi w Borku mają na uwadze, wszystkie drogi w Borku mają na uwadze. Bo skoro już miastem my wkrótce będziemy, więc drogi żwirowe w asfalcie mieć chcemy, więc drogi żwirowe w asfalcie mieć chcemy. Pewnie już zaczątek w Borku miasta mamy, bo miejski przystanek już zamontowany, bo miejski przystanek już zamontowany. Drogi nasz włodarzu, Borek na to liczy, by wreszcie poszerzyć drogę do Wolicy, by wreszcie poszerzyć drogę do Wolicy. Bo jak wkrótce miasto poszerzać się będzie,
to w pewnym momencie utknie na zakręcie, to w pewnym momencie utknie na zakręcie, na drodze do pustek. Gospodarzu drogi, prosimy zbudować most i resztę drogi, prosimy zbudować most i resztę drogi, by nowym systemem dzieci edukować. Więc w szkole z rozmachem trwa jej rozbudowa, więc w szkole z rozmachem trwa jej rozbudowa. Mamy zatwierdzone już przestrzenne plany, więc na inwestorów w Borku my czekamy, więc na inwestorów w Borku my czekamy i na inwestycje duże my liczymy, by rozwijać wioskę oraz całą gminę, by rozwijać wioskę oraz całą gminę. Prosimy więc pięknie nasze gminne władze, by nasze potrzeby miały na uwadze, by nasze potrzeby miały na uwadze. Na koniec, włodarze, zdrówka wam życzymy za wszystko zrobione. Pięknie dziękujemy za wszystko zrobione. Pięknie dziękujemy. Nasi mili państwo, proszę się nie gniewać, bo to na dożynkach można wszystko śpiewać, bo to na dożynkach można wszystko śpiewać. Was wszystkich pięknie się kłaniamy, z wieńcem oraz chlebem, z wieńcem oraz chlebem do was przybywamy, z wieńcem oraz chlebem, z wieńcem oraz chlebem do was przybywamy. Szumią drzewa, szumią i ptaki śpiewają, najpiękniejszą wioskę, najpiękniejszą wioskę, kawęczanie mają. Najpiękniejszą wioskę, najpiękniejszą wioskę, kawęczanie mają. Sportowcy, strażacy, to prężnie działają, oj tylko pieniędzy, oj tylko pieniędzy, za dużo nie mają. Oj tylko pieniędzy, oj tylko pieniędzy, za dużo nie mają. W naszym Kawęczynie dużo się zmieniło, wiele nowych maszyn, wiele nowych maszyn na wiosce przybyło. Wiele nowych maszyn, wiele nowych maszyn na wiosce przybyło. Weselą się starsi, weselą się młodzi, starosta dożynek, starosta dożynek z naszej wsi pochodzi. Starosta dożynek, starosta dożynek z naszej wsi pochodzi. A starosta Marcin tydzień się szykował, by się na dożynkach, by się na dożynkach dobrze prezentował. By się na dożynkach, by się na dożynkach dobrze prezentował. Nasza starościna tak się postarała i w te piękne stroje, i w te piękne stroje wszystkich nas ubrała. I w te piękne stroje, i w te piękne stroje wszystkich nas ubrała. Choć Kawęczyn mały i wioska nieduża, to jest prężny sołtys, to jest prężny sołtys, co niektórych wkurza. To jest prężny sołtys, to jest prężny sołtys, co niektórych wkurza.
powtórza. Wyznaczone cele wypełnia uparcie u wielu sponsorów. U wielu sponsorów ma duże poparcie. U wielu sponsorów, u wielu sponsorów ma duże poparcie. Bo nasz sołtys Marek stara się jak może, zrobi dużo więcej, zrobi dużo więcej, jak gmina pomoże. Zrobi dużo więcej, zrobi dużo więcej, jak gmina pomoże. Drogi nasz sołtysie, tobie się kłaniamy, sporo w naszej wiosce, sporo w naszej wiosce, tobie zawdzięczamy. Sporo w naszej wiosce, sporo w naszej wiosce, tobie zawdzięczamy. My tym naszym władzom trochę pomożemy, prezent dla nich mamy. Prezent dla nich mamy, druki zostawiamy. Prezent dla nich mamy, prezent dla nich mamy, druki zostawiamy. Jeden podpis starczy, byśmy się cieszyli. I sołeckie konto, i sołeckie konto szybko zasilili. I sołeckie konto, i sołeckie konto szybko zasilili. Zrobiona remiza, chodniki, boisko. Zróbcie nam plac zabaw, zróbcie nam plac zabaw, to już będzie wszystko. Zróbcie nam plac zabaw, zróbcie nam plac zabaw, to już będzie wszystko. Unijne pieniądze dopóki rozdają, za waszym staraniem, za naszym staraniem do gminy trafiają. Za naszym staraniem, za naszym staraniem do gminy trafiają. Dzisiaj są dożynki, trzeba się radować i za dobre plony, i za dobre plony Bogu podziękować. I za dobre plony, i za dobre plony Bogu podziękować. Wszystkim tu zebranym życzymy szczęść Boże i niech w przyszłym roku, i niech w przyszłym roku obrodzi wam zboże. I niech w przyszłym roku, i niech w przyszłym roku obrodzi wam zboże. Pięknie dziękujemy, schodzimy ze sceny, a na drugi roczek, a na drugi roczek zdjęciem też będziemy. Najstarsi wrocha, grupa obrzędowa, chcemy kultywować pradawne tradycje, wyżyły od nowa, żeby nasze wnuki także to wiedziały, jak to było dawniej w domach naszych ojców, czego nie widziały. Dziaduś palił fajkę, babcia grog ustała, ojciec robił miodły, matka przed bawełnę, córka haftowała. Ciasno było w izbie, mimo to wesoło, młodzi pomagali, by móc potańcować na środeczku w koło. Przynieśliśmy wieniec słonów naszej ziemi, pięknie przystrojony różnymi ziołami, kwiatami barwnymi. Zawsze na dożynkach zwyczaj to nie nowy, jednych tu się chwali za dobre uczynki, innym zmywa głowy. Nasz burmistrz Bogusław stara się jak może,
aby nasze wioski także, nasze miasto śniły nam jak zorze. Rządź nam sprawiedliwie, patrząc na człowieka, na mądre decyzje w każdej dobrej sprawie nasz sędziszów czeka. Basen w naszym mieście dawno obiecany, może ty włodarzu zaradzisz, w tej sprawie będzie wykonany. Starsi jako i my, nasz burmistrzu drogi, też wykorzystali z takiego obiektu, bo bolą nas nogi. Choć jest lepiej w Polsce, nie wszystkim obchodzi, sam nic nie zaradzi, pracować się nie chce i w dodatku szkodzi. Błogosław nam Boże i całej ojczyźnie, by nasi rodacy już się nie tułali gdzieś tam na obczyźnie. Nie wrócą do kraju, do swojej rodziny, wychowują dzieci, pracują, tańcują, o to cię prosimy. Wyciągnijmy ręce z złodziei i dobroci, niechaj naszą ziemię i nasze domostwa słoneczko ozwoci. Zagorzyce wioska piękna i niemała, Sędziszowski burze gminy wspomagała, Sędziszowski burze gminy wspomagała. Władze sędziszowskie rajdy urządzają, w Zagorzycach drodze dziury zostawiają, w Zagorzycach drodze dziury zostawiają. Środowisko nasze strasznie zatruwają, a młodzieży naszej głowa przewracają, a młodzieży naszej głowa przewracają. Przez Zagorzyce kręta droga bije, burmistrz sołtys radny dużo obiecuje, burmistrz sołtys radny dużo obiecuje. A jak nam wiadomo, co mamy na myśli, że władze wiedzą, po co my tu przyszli, i że władze wiedzą, po co my tu przyszli. Żniwa się skończyły, zboża już sprzątnięto. Wszyscy rolnicy obchodzą swe święto. Ziemia to nasz majątek, na niej pracować trzeba, aby w naszym kraju nie zabrakło chleba. Na początku żniw kość dały upały, a potem znowu deszcze przeszkadzały. Aleśmy się jakoś wszystkim uporali, byśmy dzisiaj tutaj z wami świętowali. Skończyły się żniwa, uwiliśmy wieńce, które są symbolem, że to żniw już koniec. W naszym wieńcu papież dominuje, który całą Polskę swą opieką obejmuje. Nasz bogaty wieniec, nasz wieniec bogaty w każdy rodzaj zboża, uwity z jęczmienia, pszenicy i owsa. Jak to stary zwyczaj dożynek wymaga, trzeba mówić o tym, czym żyje gromada. My ten piękny zwyczaj dzisiaj podtrzymamy i trochę tą naszą gromadę obgadamy. Ksiądz proboszcz wieńce nam poświęcił i wszystkich do pracy zachęcił. Jest on nam dobrze znany i przy wszystkich bardzo szanowany. Aktywnie pracuje burmistrz w naszej gminie. Polka z krakowiakiem dziś go nie ominie. Prosimy cię pięknie, byś nas wypromował, a dla naszej wioski forsy nie żałował. Namioty nowe mamy, podłogę też rozstawiamy, na której bardzo chętnie zabawy urządzamy. Teraz jeszcze chcemy altanę zbudować i pana burmistrza o kasę na ten cel zobligować. W przyszłości miastem już będziemy,
ale nowe wieńce dożynkowe na pewno przywieziemy. Tej władzy w powiecie to się dobrze wiedzie. Dużo obiecuje, może coś zbuduje. Dziury w drodze, pobocze rozkopują, może do wyborów coś wyremontują. W kole odnowy same fajne babki. Gotują, haftują, czasem poplotkują. W maju super się spisały, bo imprezę pięknie nam zorganizowały. Zaszczytna to służba, być we wsi strażakiem, a nie na barierkach siadywać okrakiem. Strażacy nam zawsze w nieszczęściu pomogą, a liczyć na młodych zawsze u nas mogą. Prezes i naczelnik ciągle majsterkują. Niech im pompy na zawodach nie szwankują. To już jest koniec naszego mówienia, a teraz czas na życzenia. Zdrowia, szczęścia wam życzymy i za rok na pewno tu wrócimy. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. Żniwa zakończone, zboże już sprzątnięte. Dzisiaj w naszym mieście święto będzie przednie. Najpierw były deszcze, potem znów upały. No i zboże zebrać troszkę przeszkadzały. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. A po okolicy krąży taka wzmianka, że jak ładna panna, to boreczkowianka. Czerwone spódnice na szyi korale, ładniejszej tu nie ma w okolicy wcale. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. Strażacy nam zawsze w nieszczęściu pomogą, a liczyć na młodych zawsze tutaj mogą. My mała jednostka, ale taka prężna, władza niech pamięta, kto zawsze wyjeżdża. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. Wyposażyć auta straży by się zdało. Trochę więcej sprzętu od gminy dostało. Nasz dyrektor szkoły dobrze się spisuje i za to wieś cała szczerze mu dziękuję. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. My młodzi wyborcy głosować będziemy, jak burmistrz Boreczek uratuje z biedy. Może nasze dzieci chodnik doczekają i od gminy więcej niż my tu dostaną. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Gmina nam świętuje, wieńce pokazuje. O chodniku będzie, śpiewamy 3 lata. Może nas usłyszą, teraz już zapiszą. Latarni tu nie ma, a potrzeba wielka. Może w końcu zrobią i teraz pomogą. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się mleka. I znowu nieprzespana noc, i znowu zwariowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się mleka. Dawno już zebrane żyto i pszenica, dożynki świętować przyszła też wolica.
jak to stary zwyczaj, dożynek wymaga, będziemy mówić, czym żyje gromada. Dzisiaj przyjechali prosto z naszej wioski, Cwarna starościna, a starosta boski. Traktorem przybyli za plony dziękować, razem z całą gminą dożynki świętować. Z dniem 1 stycznia w miasto się zmienimy i sędziszów godnie sobą wzbogacimy. Ludzie się radują, że będą miastowi, panie na szpileczkach będą pasać krowy. Zobaczysz tu ulice i nazwy miastowe, jednak wciąż tu będą zwierza surmanowe. Od chłopa i baby nadal kupisz jaja. Tutaj u Mazura kur jest cała zgraja. Kapusta nie zrobił nam tej rekreacji w posagu, więc wnosim w przyłączeniu akcji. Jezioro Sędziszowskie u nas czasem bywa. Jak mocno popada, przed sklepem popływasz. Nasza pani sołtys to jest cud natury. Taczkami kamień wozi, zasypuje dziury. Do urzędu idzie zawracać im głowę, żeby na wsi były znów atrakcje nowe. Solarek, nasz radny, prosi i marudzi, by urzędy dbały o wolickich ludzi. Razem z panią sołtys znowu coś planuje. Siłownie, plac zabaw nam wkrótce wybuduje. Braki też widzimy i o nich mówimy. Tego i owego ciągle tu nie mamy. Tylko 400 metrów chodnika potrzeba. Gdzie to teraz prosić? Chyba sięgać nieba. Droga na Gorajec asfaltem pokryta. Będą konie miały czyściutkie kopyta. Byłoby cudownie, gdyby była cała. Taka do burmistrza nasza prośba mała. Wcześnie się zaczęły wakacje w tym roku, a budowa szkoły nadal w strasznym mroku. Że duża będzie szkoła, dzieci się cieszyły. Tymczasem w strażaku na roczek skończyły. Przyznać tu należy i powtarzać stale, że w kole gospodyń piękności jak lale. Jakby się znalazły, jakie chętne ludzie. Niech przychodzą działać i pomagać w trudzie. Na tym zakończymy to nasze gadanie. Kłaniamy się nisko, panowie i panie. Pięknie dziękujemy naszym gospodarzom. Niechaj najpiękniejsze chwile wam się darzą. Repertuar już był, no a teraz starościna przychodzi do konkretów.
Panie burmistrzu, proszę przyjąć ten koła. Mikrofon. Jeszcze mamy parę próśb do spełnienia, do przeczytania do podusi. A może sumie, Jola poprzeczyta? W sumie nie, do podusi nie. Przeczytaj. Jednak teraz Jola, czytaj. Szanowny burmistrzu, w 2014 roku nic nie chciałyśmy, tylko gminę reprezentowałyśmy. W 2015 zachwycałyśmy się pana prezencją. Jak do tej pory. I prosiłyśmy o kluczyk do skarbonki, którą miałeś dać. I co? I nic! Rok 2016 upłynął nam pod hasłem niezłomności pana oczu oraz tego, że czujemy w gminie pieniądz. Prawda. I co? I nic! W 2017 była miłość w Sędziszowie. Gminę żeśmy promowały, w Brukseli wylądowały. I co? I nic! I znowu nic. A w 2018 już wiemy, co chcemy. Chodnik wzdłuż drogi. Jak wszyscy. Siłownię plenerową, podłogę z zadaszeniem, nowoczesne wyposażenie kuchni w lodowcu, dużą altanę na stadionie, budkę z lodami od pani Machowskiej, jacuzzi dla KGW, załatać dziury na Majdańskiej drodze, przedszkole dla naszych maluchów. A o kanalizacji też wspominamy, bo jej jeszcze nie mamy. Czekamy. My w pana dalej wierzymy i o spełnienie postulatów prosimy. Mieszkańcy wsi Klęczany. PS. A wybory? Tuż! Kochani, zapraszamy wszystkich do śpiewania. Ruszmy się! Zatem prosimy o podpisanie. Potwierdzenia. Pustki w górę. To chyba wszyscy znają. Zapraszamy. Szła dziewczyna koło młyna, robi się jej nie chce. I spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. I spogląda na słoneczko, jak wysoko jeszcze. Jak wysoko, jak daleko, chwała Panu Bogu. Wzięła
teraz przed wami wystąpią górzanie. Wpierw chcemy przywitać, o zdrówko zapytać i panów, i panie, burmistrzom się skłonić i ładnie, i nisko pośpiewać troszeczkę, wychwalić wioseczkę, podsumować wszystko. W tym roku jest pięknie, wszystko w naszej górze. Przedszkole ogromne, tak nowe, przestronne, z ogromnym podwórzem. Drugiego takiego w gminie nie znajdziecie. Gdy Bociek przyleci do góry, swe dzieci przywozić będziecie. Na festyn do góry ludzie przyjechali i chleba pojedli, i pierogów, i wędlin, i duzi, i mali. Buczyna co roku ludźmi jest wypchana. Zespoły muzyczne i atrakcje liczne, zabawa do rana. Burmistrze pomogli zdobyć nam kasiurę. Wybory już blisko, załatwią nam wszystko, więc próż mamy furę. Po pierwsze burmistrzu, droga na gnojnicę, że będzie już wiemy, za to dziękujemy, bo dziury są bycze. Hornika też brakło do końca granicy. Dobrze, że skończycie bruku, bruku dołożycie wzdłuż całej ulicy. O jedno prosimy i was pytamy, czy o drodze na cmentarz burmistrzu pamiętasz, my w to już wątpimy. Mosteczku na budy remont miał być mały, lecz kiedy zaczęli maszyny podpieli, rozwalił się cały. Trzeba było nowy praktycznie postawić, no bo ze starego nie zrobisz nowego, cóż na to poradzić. Zastępca burmistrza wodociąg buduje, już prawie dograny, już dla nas są plany, lecz znów coś się psuje. Wiemy, że to trudne wszystkim tak dogodzić, lecz aby coś zrobić, nasz burmistrzu drogi, trzeba się ochodzić. Starosta też dobry chodniki buduje, lecz kłopot jest taki, niech pracownik jaki przejście namaluje. Wiemy, że Zagorzec chłopy w nogę grają, tak dobrze kopali, że awans dostali, więc szatnie już mają. My byli w kolejce, prawie ją stawiali. Nasz burmistrzu, zatem poruszcie się światem, byśmy ją dostali. Na koniec zostaje zapewnić włodarzy, że całą swą mocą służymy pomocą, cokolwiek się zdarzy. Życzymy, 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 życzymy i zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi. Zapraszamy,
Dzięki wszyscy dobrze wiemy i za plony ziemi dziękować będziemy. Wszystkich tu zebranych serdecznie witamy, zgodnie z obyczajem coś wam zaśpiewamy. Bo my se szkodnianki dobrze se radzimy, gdzie nas nie posieją, tam zawsze schodzimy. Ciebie gospodarzu serdecznie witamy, dożynkowe chleby dzisiaj ci wręczamy. Przyszliśmy tu dzisiaj, nie będziemy żałować, panu burmistrzowi chcemy podziękować. Za asfalt na Budzisz i za remont szkoły, wygląda jak nowa, do zajęć gotowa. Przysiółek, Świerkówka, jesteś oświetlony, nasz sołtys i radny jest zadowolony. A w naszej remizie dobrze by już było, by nasze poddasze trochę wyższe było. Trzeba by go było też podnieść do góry, bo chłopy głowami wybijają dziury. Bo jak nam remizę zaprojektowali, to nasi strażacy byli jeszcze mali. A teraz strażacy już trochę urosły, mówią, że remizę budowały osły. Wówóz na obszarze trzeba zniwelować, by chłop na kombajnie nie musiał fiksować. Gdzie światło i asfalt, tam się dobrze mają, bułanek po dziurach resory siadają. Z góry dziękujemy, żeście nas słuchali i na oko wiktem do nas przyjeżdżali. To cośmy śpiewali, trochę żartowali, abyście się na nas dziś nie pogniewali. Nasz panie burmistrzu, proszę się nie gniewać, bo na tych dożynkach chcę ci dziś zaśpiewać. Choćbyście szukali po całym powiecie, takiego burmistrza nigdzie nie znajdziecie. Jeszcze on posiada wysoko kulturę, ma on adną buzię i ładną figurę. Życzymy ci zdrowia, by ci Pan Bóg darzył, abyś w naszej gminie długo gospodarzył. Zastępca burmistrza to taka pociecha, kto na niego spojrzy, pięknie się uśmiecha. Naszego burmistrza serdecznie witamy, wieniec dożynkowy dziś wam przedstawiamy. Robiony jest ręcznie, a nie kupowany, ojczyznę przedstawia, przyjrzyjcie się sami. Ruda wioska mała, a potrzeb jest wiele, zaraz wyśpiewamy, dowiecie się sami. Nasz żółdziejski strażak jest bardzo ubogi, przydałby się remont i to bardzo srogi. A nasz wóz strażacki po żalu nie zgasi, śmieją się z nas wioski, śmieją się strażacy. Drogi na Żalkiewskie, chociaż ich przybyło, pobocza brakuje, auta się nie miną. Wieniec dożynkowy do gminy dajemy, niech go oglądają i też podziwiają. Liczymy, że prośby nasze wysłuchacie, pracę docenicie i zapamiętacie. Liczymy, że prośby nasze wysłuchacie, pracę docenicie i zapamiętacie. Byliśmy tutaj
szczerego, wiedziemy wam wieniec ze złota szczerego. Ej, a nasza zła Zusia, a nasza... A nasza ma piękne warkocze do samego pasa. Ma piękne warkocze do samego pasa. Chłopak młody, to jest chłopak młody. Zdolny jest niezwykle i wielkiej urody. Zdolny jest niezwykle i wielkiej urody. Od Kmiecia pochodzi, od Kmiecia pochodzi. Choć powiększył miasto, to nam nie zaszkodzi. Choć powiększył miasto, to nam nie zaszkodzi.
nasyp pieniędzy na cele, których za Kożycach wiele. Nasyp pieniędzy na cele, których za Kożycach wiele. Jeśli nie masz, no to po.